President, this is the warning. Mudziwe kuti anthu akukukanani, Malawi wakukanani. Bwanji musakakamire? Can you resign now? Can you resign, Mr Chakwera? Can you resign? Chifukwa mukakamire mwa mtundu wanji, dziko lilakukanani basi. Ngati mukulephera kupanga nokha resign, mudziwe kuti Amalawi ake ndi omwewa akuchotsani pa mpando, mufune musafune. Mmene munapangira inu kunchosa nzanu 20, 2019, 2020 ija, zibweranso kwa inuyo. Inu munkalanga ndinu ashasha, inu sinu Kumenekotu ashasha. Ndikulankhula kwa Pastor Inu Moses sinu Shumba kuwauza olemekezeka Dr McCarthy Chakwera kuti ayi, mademo watu musadabwe, Amalawi sakukufunani. Nditikali limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda bwanji, komanso kuti kodi ndi nkhani ziti zina zimene a Pastor Shumba abwera nazo pano pa Nyasa Voice Box lero pa 12 March 2025. Ndipo tikamaliza, timafuna tikupempheni Amalawi kuti chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Tiyamike Mulungu konse ngati tadzuka bwino nthawi ino yakummawa lero, tsiku linanso limene Mulungu watikonzekeretsanso kuti tikhalenso ndi moyo. Tinampempha dzulo kuti Mulungu tisamalire, atisunge, atitetezere mpakanso kucha kwa tsiku la lero. Ndikukhulupirira kwathunthu kuti si tonse amene tinapempha tadzukanso ndi moyo. Pali ena ayi ndithu, zavutiratu. Buku la Atesalonika chapter 1 amanena kuti mu zonse yamikani. Timwene timuyamike Mulungu mu china chilichonse, kaya tadzuka bwino, kaya sitinadzuke bwino, kaya zativuta, tiyeni timuyamike Mulungu. Zatichitira bwino, tiyeni timuyamike Mulungu. Ya, muli bwanji mayi wanga kumeneko mwagonako? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Ya, muli bwanji mayi wanga? Muli bwanji kumene mwagonako? Muli bwanji? Ine mwana wanu ndili bwino. Ya, Ambuye akutisamalira, akundizutsa ndi moyo ndipo ndili bwino. Abale anga nonse kumene muli, muli bwanji? Mwadzuka bwanji? Brother Salo, muli bwanji? Ya, chikuni cha utsi, muli bwanji? Ndathokoza kwambiri kuti nonse muli bwino. Brother Wire, muli bwanji? Ya, Brother Stark, muli bwanji? Muli bwanji? Brother Mike Namakhwa, muli bwanji? Bambo Afeva, muli bwa? Mwachezera bwanji? Pepani kuti mwagona panjira, truck yakuvutani, dziko la eni yake, koma Mulungu ndi wabwino, akutetezerani, akuthandizirani. Ndinu munthu wofunika kwambiri pa dziko la Malawi. Ndathokoza kwambiri zimene mwandichitira. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Yes, muli bwanji nonse kumene muli tsiku la lero? Ndikufuna ndipereke moni chifukwa kudzuka ndikuthokoza Mulungu, chifukwa timadzuka ndikukhalanso ndi moyo, chinthu chopambana kwambiri. Ya, muli bwanji nonse kumene muli? Muli bwanji? Tandi wanga, wanga wapamtima panga, uli bwa? Yes, Ambuye azikudalitsani, akutetezeni, akuchitireni chosowa cha moyo wanu, akupatseni. Mulungu ndokhulupirika mu china chilichonse, amapereka chimene wampempha. Tiyamike kumwamba. Ya, azinzanga nonse kumene muli, Karonga, uli bwanji? Uli bwanji? Kuzomba kuli bwanji? Zikomo kwambiri. Amalawi, lero tsiku linanso pa 13 ngati si 12 March, masiku akutsetsereka pamene tasala ndi masiku 191 kuti anthu tiponye voti. Ndimafuna ndikukumbutseni Amalawi kuti masiku ndi akuthera kuchitseko. Ya, ukazamva munthu wina akumenyana ndi mnzake, ndiye ili mkati, ndiye wina kumakuwuzani kuti abale ndithandizeni, abale ndithandizeni, mudziwe kuti ndewuyo yamulaka. Koma ndimati ndipemphe, munthu amene amathandizidwa ndiye khayo amene pochita ndewuyo, poyamba ndewuyo, sankachita matama. Koma amene akuti, "Ah, ndikugwetsa iwe, ndi Mulungu uyu, ndiye ndithana uyu, ndiye sindikumamuopa uyu, ndikugwetsa ndipo ndiye ndimmenya round number 2, so sitifika." Ameneyo akamba kunena kuti ndithandizeni, umamusiya kayi kuti amatama achatifati aone kuti zimuthera bwanji. Ndimafuna ndikukumbutseni Amalawi, ndikumemeninso koopsa kwambiri kuti sindikufuna, sindidzalola ndipo sizabwino. Mphechempheche mwa njovu sapitamo kawiri. Amalawi, mwambi umenewo ndawutchula chifukwa chani? MCP ikupemphano kufuna kupanga alliance ndi zipani zina. Mati ndikukumbutseni Amalawi kunena kuti musapange mistake ya daladala. Evans America, can you sing that song again today, again and again? Musachite mistake ya daladala kujoina, kupanga alliance ndi MCP. Sitinayiwale alliance imene yangotha mosadziwika bwino, sanasayinirane kuthesa mgwirizano uja, koma tikukumbukira kuti pamene ankapanga mgwirizano awo ankasayinirana, ndipo kunali kuyankhula mawu pakati pa Dr Saulos Chilima ndi Dr Lazarus Chakwera kunena kuti uwu ndiye ndi mgwirizano weniweni umene suzatha, umene uzayimira Amalawi. Amalawi simudzakhumudwa nawo. Amalawi, tikuyamba ulendo. Makathe nkumanena kuti tifuna tonse tikakhale pamodzi, kuyendera limodzi, ndi kuti tikalowe tonse kumene tikufuna tikaloweko. Kodi mawu amene aja analiona? Anakalowadi limodzi? Anakafikadi limodzi? Sizija anayankhula Manganya kuti sibwino kumabudulana pakati pa nyanja bwatoli, sizinachitike? Amalawi anzanga, ndani angayiwale zimene zija? Ndani angafunenso kuti abudulidwe pakati pa nyanja ngati mmene zachitikiramo, nkumayankhula kunena kuti ife sitinawine ndi zipani zina, ife tinawina tokha, kumayankhula mtudzu Amalawi akumva? Munkaona ngati kanthawi nkachitsiru kapena nkanyama kozindikira kuyankhula nthawi nkachitsiru? Lero zafika, zayamba kuthina, mwamba kuyitanira. Mmesa munkadya nokha mpungawo? Mmesa munkati mwauthira kale mpungawo? Mmesa munkati mwautendera nokha, mukutamo nyama yabwino mpungawo? Lero wakutsamwani, mufuna ena akuthandizireni. Mwadya nyama yonse, mamaliza, wangosala mpunga okha, zikokoto zapansi. Malizitsani, malizitsani, muoneke ndi matama anu mumapangachi. Munkaona ngati chani? Zibangani dziko ndi anthutu, mthengo ndi mambala. Ndani angafunenso kupita mosadziwika bwino? Anthu anakuthandizani, munadutsa, koma onse anakuthandizani leje kulibe. Munkaona ngati chani? Amalawi, musapange mistake ya daladala. Sitikufunanso kulira ife chaka cha 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030. Sitikufuna ife kukhetsa misozi yoyiputa. Ndikuyankhula izi kuchoka pansi pa mtima wanga. Ndakwiya kwambiri. I'm not happy with what is happening in this government. Amalawi anzanga, dzulodzuloli kwachitika zinthu zosakhala bwino. Boma kapena kuti ku mzinda wa Mzuzu kwachitika zinthu zimene anthu sitimayembekezera. Kodi chigawo chakumpoto tizikhalirabe kumangoluza, kutaya anthu mosalakwa? Kodi ndi zoona kuchita mademo kumene kuli president, anthu nkumalirako chifukwa choti kuderako kuli president? Izitu si zabwino ayi. Zinachitikanso mademo aku Blantyre, ku Limbe, mademo aku Ndilande chifukwa choti kunali president mchigawo chakumwera, boma la Blantyre, kunachitika mademo osasangalatsa Malawi. Okhesa misozi, mpaka na ena akufuna kuluza miyoyo yawo chifukwa cha zinthu zosakhala bwino. Lero ku Mzuzu, chifukwa kuti president ali komweko, anthu kukhesa misozi, ana kuona zinthu zoti sanazione. Kodi mukuganiza kuti zimene zijazi ana ena ziziapasa chidwi chofuna kupita ku sukulu, zimene maonesa dzulo zija, aboma? Kodi mukamati ndife boma, boma lake la mtundu wanji losafuna kuteteza ndi kusamalira anthu awo? Ana ang'ono kuwathira ma tear gas, amadziwapo chani? Amapanga nawo ma demo ana ang'ono? Zimawakhudza? Inu ya polisi kumangothira ma tear gas mosayaganizira. Kodi mesa inuyo kuti muzikhala apolisi munayamba mwapita ku sukulu? Mesa munakhalaponso ana inuyo? Bwanji simukuganizira tsogolo la ana anzanu? Lero ndizi, mwavulalitsa anthu, mwaphetsa anthu, mwaonongesa katundu ochuluka chifukwa chokonda kuthira ma tear gas. Timanena kuti nthawi zambiri apolisi mumayambisa ndinuyo mikwiyo yaikulu kwa anthu, kuti anthu akufuna kupanga ma demonstration ongoonesa mkwiyo wawo, inu mukuthamangira kutenga ma tear gas nkumaponya. Zimene zija zimapyesa mtima anthu, amapanga zimene sanazikonzekere. Ntchito inuyo ndikuteteza, kuteteza malo. Mukanakhala ena oganiza, bwezi mumakhala mphepete mwa mashopu, mphepete kaya mwa mabanki, mphepete kaya mwa kuti anthu aja apange ma demo awo asapezepo mwayi owononga china chilichonse, kumene ati tindateteza ma demonstration athu. Koma mukumatenga ma tear gas kuwathira anthu sanakuyambeni, sanakugendeni, sanakutukwaneni, sanakupangeni chilichonse cholakwika, inu nkumathira ma tear gas. Lero ndi zimenezi, mukuonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa. Ife tisekerere zimenezo? Tiombere m'manja kuti boma likugwira ntchito? Kodi inu a Malawi Police Service muzamva liti? Muzakwanisa liti kugwira ntchito yawo mwa professional, eh? Muzakwanisa liti? Mayola mukufuna kuteteza mpando basi, konseko kuwalamula anthu, tiyeni ma tear gas pena paliponse, ma tear gas mpaka ku chipatala cha St John. Mkati manesi angagwire bwanji ntchito pofuna kuthandiza anthu odwala? Bwanji simmaganiza pogwira ntchito yanu? Ine ndakwiya nazo kwambiri, sinasangalala. Tiyamike kwambiri kuti ma demonstration akuzomba, ma demo omwewo tu, chifukwa choti natu kuzomba kukhalebeko president, ma demo achitika, ayenda bwino, no ma tear gas, no anthu kuphwanya. Kodi ma demo ake akusiyana bwanji chifukwa choti uku kuli president, uku kulibeko president? A president, this is the warning. Mudziwe kuti anthu akukukanani, Malawi wakukanani. Bwanji musakakamire? Can you resign now? Can you resign, Mr Chakwera? Can you resign? Chifukwa olo mukakamire mwa mtundu wanji, dziko lilakukanani basi. Ngati mukulephera kupanga nokha resign, mudziwe kuti Amalawi ake ndi omwewa akuchotsani pa mpando, mufune musafune. Mmene munapangire ndi kunchosa nzanu 20, 2019, 2020 ija, zibweranso kwa inuyo. Inu munkalanga ndinu ashasha. Inutu sinu ashasha, inuyo sinu ashasha. Apapa ndiye muchokano mopanda wina aliyense wokuthandizirani. Muone ngakhale amabungwe achi asiyatu kupanga ma demo okuyimirirani. Muone ngakhale azipani zinzanu asiyatu kupanga ma demo okuthandizirani. Nokha simukudabwa? Ndiye chinthu chimwasanacho nokha nokhaso, chipako chakunyererani, chipako chamunyerera, chipako wakuti kaya ndani, ine sindimudziwa zina lake. Chipakochi chanyerera wina. Amalawi anzanga, ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri kuti mutapanga chisankho nokhanso, mapanga chisankho chofuna kuchoka mu mavuto amene wawa. Zikomo kwambiri. Munkaona ngati mwina mukupitadi ku Kenani, koma tonani mwabwezeranso mbuyo momuja. Panopa mudakali still ku Egypt konkuja, mukuphula njerwa za moto ndi manja, mukuwotcha njerwa, njerwa ndi udzu pamene anzanu ankawotchera nkhuni. Pangani maganizo okhazikika. Lero kunabwera age limit imene inayambidwa kupangidwa mapulani chaka chatha. Anthu ndikupasidwa ndrama mwachinsisi, ndalama ziyani kudyedwa mwachinsisi. Ife nkumati kunja kulinji, koma Mulungu wathu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo akutivumbulutsira zinsinsi zimene zimachitika mwanseri. Tiyamike kwambiri Mulungu. Inu ndinu Mulungu, munali Mulungu, lero ndinu Mulungu, mudzakhalanso Mulungu ku nthawi zonka muyaya. Kumwamba kukadyere nkhwani, kumwamba kukadyere nyama, sorry, ife tidyere nkhwani, no problem. Koma Mulungu, inuyo muzikhalabe Mulungu basi. Mukuteteza anthu anu, mukutivumbulutsira zinsinsi zobisika. Ndi chifukwa chake Akatolika akunena kuti, "Kodi amene atichotsere mwalawu ndani?" Lero ndiyankha, lero ndikuyankha funso la Akatolika lija. Ansembe a Yehova Mulungu, osankhidwa, odzozedwa, munafunsa funso kuti achotse mwala umenewu ndani? Lero ndikuyankha kuti mwala umenewu ndichotse ndine. Ine ndichotsa mwala umenewu, ndipo Mulungu akumva. Inunso Akatolika mumve kuti Pastor Moses Shumba achotsa mwala umenewu pa 16 September. La Malawi nonse muyimba lokoma, chifukwa sindikugona tulo, kusakasaka njira, kufukula zobisikazo kuti zikhale pa mbalambanda, kuti Amalawi muzidziwe, musamakhale mu mdima, musapsinjidwe. Tife tifukula zopezeka mu Smartmatic ndi kufukulirani mopezeka zopezeka mu chinsinsi cha age limit. Tikufukulirani, sitiopa, sitidzidzimuka. Koma akuluakulu, mu age limit munali zinthu zoopsa, mpaka anthu kudya ndrama, kumazipwepweta nkuzimaliza, ife osadziwa. Malawi tili mu mdima. That is why ti Amalawi ife timatengedwa adani nkubweretsedwa mdziko muno, nkuchitidwa chiwembu. Adani aja ndikubwereranso dziko la kwawo, ife tisakudziwa. Koma nthawi sono yakwanano, tsiku la 40 likumakwana. Tsiku lililonse chinsinsi chilichonse chimene chakhala chikuchitika chikumabwera pa mbalambanda. Amalawi anzanga, kwachitikatu zinthu kunja kuno. Age limit ja ikuvumbulusa zinthu, ikuvumbulusa zinthu age limit. Tikumanena kuti ife sitigona, ife sife anthu wamba. Mulungu tu amakhala kwa anthu okhawa amene ayima pa chilungamo, koma amene akuchivinikira chilungamo, Mulungu amachokera. Ndipo Mulungu akafuna kuwachokera kuti awayalutse, amangowayalutsa. Muzititukwana inde, koma ife sitisiya kuyima pa chilungamo. Tinyozedwe, tisemeredwe, kaya munena kuti muzitiulula, ine ndikuti Pastor Shumba, ziululani zimene mukuzidziwazo, ululani ndithu kwa Malawi, koma ife sitisiya kuyimira Malawi mwachilungamo. Zona kumanya kuti ndinu omenyera waufulu, koma mukumenyera mimba zanu. Kungongomva kuti kuku kuli 300 miliyoni, inu mwathamangira kale, mwasiya kumenyera ufuluja, muli komweko mamalayi, mwakhutakhuta kumabwera kuti ife ndife omenyera maufulu. Ife mutakhuta mipunga yanu, lero tizikubwera poyera izo, mudzikana, mudzikana lero. Ndithokoze kwambiri Abraham David. Ndimakuwuza kuti ine sikalekale, so 3 days, 4 days, ndikunena kuti kampani ya Rise and Shining simabisidwa, imabwera poyera. Inuyo musazipachike kumeneko, inuyo musazipachike. Ndimanena zimene za Abraham David, sukudziwa chimene chachitika pansipa. Usaziyeretse, usazikakamire, asakusenzese mwala umene anzako anawuthawa. Akufuna akusire mwalawo, ukuthyola khosi. Lero sis Abraham ukumandiukira paleni ake ati ndi abusa akabani Rise and Shining, Rise and Shining, kumandinyoza ine. Lero sis anzako akusenzesa chimwala, akuthawa, wasanacho wekha. Koma ndiyamike kumwamba kuti unazindikira mwachangu, wachitula pansi chimwala chija chikadakuthyola khosi. Professor Kinka, director wa My Freedom Fighters, Ambuye azikudalitsa. Chilungamo chako ndinayamba kalekale kumakuuza, 3 years sono yadutsa, kuti bungwe lili ukanakhala muli anthu 7 amasomphenya ngati mene lili mwini wakowe, lili patsogolo. Koma munachulukanso akhakhathi ene ofuna kupondereza. Mukasankha anthu okuti no akuthandizeni, akaona kuti awawa ndiye akatakwe, amafuna anthu achazi apondaponda, kuwapondaponda. Komano mwayamba kuzindikira tsopano Amalawi kuti Pastor Shumba nkayankhula kuti bungwe lili lizakhala bungwe lalikulu kwambiri loyima pa chilungamo, loti Amalawi Azalikhulupirira lero ndizi tsopano. Inshallah, Mulungu ndi wa nthawi. Nthawi yake ikakwana imakhala kuti yakwana, ndipo wina sungazimbayise chilungamo ayi. Ndamva chisoni kwambiri kuti maactivist, zona maactivist kumazemba kukacha ngati oyimira Malawi, kukada nkumawukira Malawi. Ndani munagayirapo ndalama zimene munakatenga inu kuchokera ku 300 million? Munagayirako ndani inu kumati ndife oyimira ufulu kwa anthu osauka? Osauka kati? Ayi, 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 ineyo ndibenso choyankhula. Dzana ndatukwanike nekutukwanike chonsecho sindinanyoze munthu, ndangokamba zochitikazo zoti zini maumboni. Koma kutukwanika, he abusa amtundu anji, he abusa okonda oyimira chipani basi. Ine sindimabisa kuti ndine wa DPP, sindimabisa olo mutamenyesa mutu wanu kaya ku chitseko, koma ineyo chitseko sichizandipana posayenera kundipana. Ndimanena kuti ndine activist wa political activist. Ndimayimira, ndimapanga zoyimira Amalawi, koma wandale sindimabisa. Ndipo ndine wa chipani cha DPP chifukwa ku DPP ko ndaonako kuti kuli bwino. Ndifuna ndiapulumutse Amalawi kuoyipako, ndiabweretse kwabwino ku DPP basi, ndipo sindizasintha. Pastor Shumba ndi Pastor Shumba, kaya muyipisa mbiri yake, kaya muli na zotani zomunyazitsa, koma Pastor Shumba adzakhalabe Pastor Shumba. Amene amankhulupirira adzankhulupirira mpaka kalekale, ndipo sindidzasintha. Ku chipani ndine wa DPP, ku mpingo ndine mbusa, ku dziko lapansi ndine Mmalawi chimodzimodzi wina aliyense. Ndipo Mmalawi wina aliyense ndidzamuyimira, kumuwunikira, kunchosa kuchoyipako kuti abwere kuchabwinoko. Kundale ndimanena kuti Amalawi ndi bwino kuvotera DPP pa zifukwa, ndipo sindimabisa. Lero Amalawi mukuziona nokha, ndinu mboni, mukudzimva nokha. Amene amanati ndi omenyera maufulu aja ayamba kukuthawani, akumakadya matofutofuko, akakhuta azibwera, "Ndimakuyimirani inu, ndimakuyimirani inu." Zoona zimenezo Amalawi? Lero ndiye ndanyansidwa nazo kwa basi, chifukwa ndinatukwanika ine galu, kukhala nyani, chisiru. Amalawi ambiri ondikonda kundoya ku inbox, "Abusa musayankhe, abusa musayankhe, chilungamo tikuchidziwa." Ah, he iwe, he ku NEEF, mufutukule nkhani ya ku NEEF, anthu ayidziwe kuti ine ndine wa ku NEEF, kuti ine ndimadya ndalama za anthu. Ngati simudziwa, ena ayaluka nazo. Ine sindimadzidzimukatu, sindimaopanso ayi, ndimachidziwa chilungamo. Ndinangofuna kukhala chete chifukwa chonati ndimalemekeza ufulu wa anthu enawo, koma kuti ndibwere pambalambala ndifutukule nkhani ifutu idusa moopsa kwambiri, mudabwanso kuti iyi timaziyambira njizi. Ine simaopatu pa chilungamo, chifukwa kuti simuzidziwa zinayamba bwanji, zinathera kuti, zinachitika, chinachitika ndi chani. Kungodziwa, kungodziwa mkatikati mwa nkhanimo, siushasha umene wowoyi, ayi, ayi. Koma ndinasankha kukhala chete pofuna kuteteza ufulu wa anthu ena ake. Sibwino kuoneka ozindikira pamwamba ponati mawa uzaononga zinthu zambiri zimene mukanangozisiya zikhale imene zilimo. Inetu siopusatu, 55 years ndikakhale opusa? Zona sizoona zimene za Malawi, sizoona kuonongerana mbiri kuti wina ake zimukomere, iwe zako ziyende bwino. Ayi, Mulungu sabisiridwa. Nanga tinkazidziwa izi kuti anthu last year mwadya ndalama za nkhaninkhani? Tinkazidziwa ife? Ah, no, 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 no. Amalawi, Amalawi anzanga, ndimalize ndi nkhani iyi kuti mayi Jessie Kabwila dzana amenyedwa kwambiri chakuwakawaka uko chifukwa kuti amanyengana ndi mamuna wa mwini wake. Nkhaniyo si yachilendo, ndinayilandiranso 4 weeks ago, koma sinayifutukule. Ndimadziwa kuti mayi Jessie Kabwila ndi oyaluka, adzayaluka. Ndiye mukaona muma forum mo, mayi Jessie Kabwila pena pake awajambula. Atatibulidwa ndipo anapita kuchipatala kukayika kabandeji kandi kathonje pa chipumipa. Amanyengana ndi mnyamata wina amene ndi wantchito wawo. Poyamba ankanyengana ndi bottle store, mali chani kodi, nyamata ogulitsa, balamani wa bottle store yawo. Ndiye anawatuluka ndi anatengana ndi kanyamata kena kosasambaso ngati ako kali ndi mkazi wake. Ndiye anyengana nako, ndiye mkazi uja amazembera, amawenderera apeze ano. Ndi atidzimulatu mayi Jessie Kabwila. Ngati akukana, abwere poyera anditsutse. Ine simayankhula za umboni wabodza kuti mawa ndikalepherenso kuyankha. Abwere poyera anditsutse kuti ukunama Shumba, anditibulira kuti. Abwere poyera, aziyenda musomo, asamange mpango, asavale magalasi, chipumi cha anthu muchione. Mwinanso tingofunsa ku palamenti kuti mayi Jessie Kabwila akuoneka bwanji? Kodi akubwera ku palamentiko? Zavutatu. Chipani chitseko cha apananso. Koma Malawi kukuchitika zinthu. Ndizakuyimira na Malawi muchina chilichonse monga ndinalonjezera poyamba. Ntchito iyi sitimangoyiyamba osampempha Mulungu, ayi. Mukayiyamba ndi matama, mukayiyamba ndi dyera, mumayaluka, chifukwa ntchito iyi ndi ya volunteer, ilibe salary, sitimalipidwa, ilibe kuti kayati allowance, ayi. Timangoyamika anthu amene mumachimvetsanu nkumatiponyera kama units ka bundle, timangoti zikomo basi. Koma ntchito iyi ilibe tati mwezi watha ndikalandi. Timangodzipereka kuti Amalawi tikuyimirireni, chifukwa kukhudzika kumene mumakhudzika, ifenso ngati Amalawi timakhudzika chimozimozi. Pena muzichimva nokha kuti kodi anyamata awawa amagwira ntchito, amalipira ndani? Ife tilibe kuti amene amene amatipanga sponsor. Tinene chilungamo, ngati ine Pastor Shumba ndimanena kuti ngakhale mutandipasa 100 miliyoni, koma ngati ikubwera mu njira ya chinyengo, ndalamayo ndilandira ndithu, koma ndikuyalutsa nayo ni pompo. Sinditenganso mwina ngakhale 3 hours, iyayi. Pompo ndiyankha kuti ndalama zimwandipasa, ndipo ngati mukuzifuna zatengeni, koma ndikuyalutsani. Ndiye ineyo, that's why ambiri amandiopa. Pakakhala nkhani ya ndalama sandigunda nkugunda, amaza kuti uja ngoyaluka." Wina wake ndinamuyalutsa atalipasa 5000 kuti ati ndipange withdraw statement yanga. Ndinanenatu pajamalayi, mukudziwanso, ndinamuyalutsa, samandifunanso. Koma ndi ndinzanga kwambiri, koma samandifunanso. Ine sindinabisa, chifukwa ndinamuwuza Mulungu, no matter ndine osauka, koma sindidzatenga chilungamo kuchivinikira chifukwa cha ndalama, ayi, sindidzalola. Ndidzawuza Malawi choonadi, ndidzayimira Malawi muchoonadi, kuti Mulungu andidalitsenso muchoonadi. Kanga kamene ndimapezako kochepako ndimagawana nawo ndi akubanja kwanga onse, aku family kwathu onse, pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono taperewera. Ena amamvesa, awa zawo ziliko bwino, Mulungu adadalisa amene waba akhala kaye choncho. Ndi mmene ndimapangira ineyo. Amalawi, mukasema pa chilungamo ngati Yobo, Mulungu azakupasani zonse zimene anakulandaninso Satana. Ndi mmene zimakhaliratu. Yobo Mulungu anamupanga chipongwe kudzera mwa Satana Njerekezi, koma kwa Mulunguyo sidali chipongwe, koma ankafuna uyu woyipayi adziwe kuti munthu amene anamukonda Mulungu amakhala nayebe nthawi zonse. Ndi anavomereza Mulunguyo kuti kapange naye zimene ukufuna. Kwa munthu ngati ineyo wakuthupi la nyama, timati ndi chipongwe, chifukwa kanakhati Mulungu sanavomereze kuti woyipayo akamuyese Yobo, Yobo sanakumana ndi mavuto onse aja. Koma popeza Mulungu amapanga chinthu ndi cholinga, mmene sanawumisira mtima wa Farao kuti Farao athe kuwumisa mtima wake pokana ana a Israeli asatuluke mdziko la Igupto, ankafuna ukulu wake udzaoneke kumapeto. Yobo analimbabe mtima, kumulanda china chilichonse ndi ana ake omwe, ndikumpasanso nthenda pa thupi lake. Koma Yobu sanasankhe kutukwana Mulungu ngati atsogoleri alerowa. Kuchoka pamaso pa Mulungu kumati afuna atsogolere anthu olengedwa ndi Mulungu namakawazunza. Lero Mulungu adawachokera, lero akusowa direction, akungoti ichayankhula, ichasisa, ichatsutsa, iye azimezo okha. Mulungu ali chete chifukwa chani? Wawachokera. Ndikupempheni Amalawi, musafutuke pamaso pa Mulungu. Ndi bwino mufutuke pa choyipa mene Baibulo limanena kuti futukani pa choyipa, koma musatenge choyipa nkuchivala chifukwa cha ndalama. Mulungu akakuchokerani mudzayaluka. Mukhale ndi mawu abwino Amalawi nonse, pamene masana ndikubwera 10 o'clock kuti ndiongole mafupa. Lero ndiwongola mafupa ovuta koopsa, ndipo mukamva kuti ndayamba kusakidwa tsopano chifukwa cha mafupa amene ndifuna kuwongola lero. Koma sindikuopa, sindikudzidzimuka. Mulungu aliko kumwambako, anditetezera, andisamalira. Amayi amene mumandipemphera usiku ndi usana, musasiye kundipempherera chifukwa ndayima ndi inuyo. Khumbo langa ndikuona inuyo mutichoka mumavuto amene muli nawo. Ambiri muli kunja, sikufuna koma mukumva kuwawa chifukwa mukamamva mbiri ya kumalawi kuno yonunkha, inunso mukumakhumudwa kuti mubwere kumalawi kuno. Koma ndipempherereni, nkhondoyi si yanga, nkhondoyi ndi ya Mulungu, ndipo tsiku lina tidzayimba nyimbo yothesa kunyoza. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mkango weniweni wa Malawi. Bye bye.